Patturu turu bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Ecche ei video bo amare Assamor Karbi Anglong district-or Hadibajong Chakma adamottun padeyon. Tara temang gocchon je dorkhastoani 2020-ttun duri lega legi gotton bibinno sorkari department-ot patta pebatte, electricity pebatte aro tribal welfare scheme-o under-e je nanan suk subide sorkare de seni pebatte. Seni huttur ujelo temang gocchon. Tara hoyekjon miline Karbi Anglong DC bo loiyo milondoi. Video bot hoda hotte manuccho nangan olode Rahul Chakma, suni se tar hodani. Juju, bego polle mui ei Tothagot Sommok Sombuddhore bondona janang. Ar se loge Buddho Dhormo Songhore mui bondona janang. Tar jere mui soron gorong amar ei sroddheyo Priyopal Bhantere, mui tareyo soronot age, mane mui bondona janenei iyot di ekkan hoda mane mui hobatte jang. Te olode mui olunge Karbi Anglong district-ottun, ei thana olode amar Bolongpar, adamo nang olode Thandapani Phulchan adam. Te ami ecche temmang hola banelonge olode, temmang guritte olode je goto prai 7-8 mas agettun duri je ami ei amattun madi patta jaga guribatte, potghat thik guribatte, school, mane sorkari dabi daba pebatte je ami ekkan hamot dojje. Te se haman olode amar ikkunu prai odaran amar Hanjabori lungege olode Guwahati court-ottun amar order ecche, je podotte ar jagatte amar order ecche, mane peba guri haboj ecche, sidi ecche. Te se sidigan olode ami do amar loge no thoi, siyen ami ikkunu ami council office-ot ar DC office-ot ami joma guri ecche yo. Te joma guri ejanar pore ikkunu amar tar jereyo ami aro ekbar jeye, te olode amar siyot council office hulo no elo, te council office hulo no tanai ami mane bek hamani guri no pari. Te DC office-ot jeye, te DC bo loi mane hoda batta holongoi olode. Te DC bo holode olode mane iyeni council-or ham, mor ham noi. Te bises guri olode je DC bor haman iyeni. Te olode amar ikkunu olo guri thele no obo, senotte bile ami ekkan miloni hola baneye de olode temmang guritte. Iyot amar olo guri thele no obo. Te amar je, hi hoide, hosto gora lagibo, DC office-ot amar sidigani hudu jar, hudu no jar, amar talaj gora poribo. Te seni talaj guri uranar bade judi amar hono ekkan uttor no ejede oi, sidi no ejede oi, amar patta jaga no pede oi, tahole amar aro ditiyobar amar ei High Court idu amar ei case gora poribo. Te ei somporke olode amar ecche bab beiun agon, buro buriun agon, iyot ei amar mai murubbi age. Te tarar monot hi loi, tarar montobbo hi bili mane ami jaga patta guri.